Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, war Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng ksiêm mĭn mbĭt kơ klei hriăm mâo kŏ djă pioh Klei Aê Diê Blŭ. Kna ti Klei Aê Diê Blŭ Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 24 êlan 7 truh êlan 9. Tơdah arăng ƀuh sa čô mnuih tlĕ mă sa čô ayŏng adei ñu phung ƀuôn sang Israel, leh anăn tơdah ñu mjing gơ̆ msĕ si sa čô hlŭn amâodah čhĭ gơ̆, pô tlĕ anăn arăng srăng bi mdjiê. Snăn diih srăng bi doh klei jhat mơ̆ng krah diih. Răng bĕ hlăm klei djŏ phung, brei răng snăk ngă tui hlue jih jang klei phung khua ngă yang Lêwi srăng mtă gai diih. Tui si kâo mtă leh kơ diih, snăn diih srăng răng ngă. Brei ih hdơr klei Yêhôwa Aê Diê diih ngă leh kơ H'Miriam, ktuê êlan êjai diih kbiă mơ̆ng čar Êjip. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 24 êlan 8. Răng bĕ hlăm klei djŏ phung, brei răng snăk ngă tui hlue jih jang klei phung khua ngă yang Lêwi srăng mtă gai diih. Tui si kâo mtă leh kơ diñu, snăn diih srăng răng ngă. Klei êmuh ksiêm mĭn: Hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ anei, klei bhiăn Aê Diê mtô kơ ya mta klei? Si phung ƀuôn sang Aê Diê srăng gưt kơ klei bhiăn Aê Diê? Si ngă ih dôk djă pioh Klei Aê Diê Blŭ? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei bhiăn Aê Diê mtă hlăm êlan 7 čiăng mkhư̆ kđăl klei tlĕ mă mnuih jing hlŭn amâodah čhĭ. Anei jing bruă ngă luč jih knuih mnuih, plah mă klei hdĭp mnơ̆ng Aê Diê hrih mjing leh. Kyuanăn brei bi luč hĕ klei soh anăn. Mnuih ngă klei soh msĕ snăn amâo năng ôh mbĭt hŏng phung ƀuôn sang mâo klei bi mguôp hŏng Aê Diê ôh. Hruê anei, Aê Diê ăt čiăng kơ phung anak čô Ñu hdĭp hŏng klei thâo khăp leh anăn bi mpŭ hdơ̆ng găp. Kyuadah jih jang drei, măng ai hlei drei jing, ăt jing mnuih soh êrah Yang Krist bi tui leh sơăi. Hlăm êlan 8, êlan 9, Klei Aê Diê Blŭ mtô djŏ kơ klei ruă djŏ phung, lač kơ jih jang klei ruă ti êngao klĭt, ênưih tưp tơdah bi sô̆ asei mlei. Hlăm anăn, klei ruă djŏ phung jing kjham hĭn. Y-Môis mtă kơ phung ƀuôn sang răng snăk ngă tui hlue jih jang klei phung khua ngă yang mtă gai. Kyuadah Y-Môis mtă leh kơ digơ̆ ya srăng ngă, leh anăn jih jang klei ñu mtă anăn jing klei mtă mơ̆ng Aê Diê pô msĕ si ñu lač leh: Anei klei mtă, klei bhiăn, leh anăn klei mtrŭn Yêhôwa Aê Diê diih mtă leh brei kâo mtô kơ diih, čiăng kơ diih ngă tui hlue klei anăn hlăm čar diih srăng găn mă bha. Čih hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 6 êlan 1. Y-Môis mtă kơ phung Israel tui hlue ngă bi jăk jih jang klei phung khua ngă yang mtă gai, čiăng kơ klei ruă amâo tưp tar ƀar anôk hlăm ƀuôn phung ƀuôn sang Aê Diê. Msĕ mơh, ñu mñă kơ phung ƀuôn sang Aê Diê hdơr kơ klei kyua H'Miriam amâo tŭ ôh kơ klei dưi prŏng Aê Diê snăn boh jhat kơ klei anăn jing gơ̆ tŭ klei djŏ phung. Čih hlăm hdruôm hră Klei Yap kdrêč 12 êlan 1 truh êlan 16. Bi hdơr kơ klei truh djŏ kơ klei hƀuê ênuk anei čiăng mñă kơ phung ƀuôn sang thâo boh yuôm klei gưt asăp kơ Aê Diê. Mbĭt hŏng klei anăn, ăt čiăng mtă kơ phung dlăng hơăi mang kơ klei ruă ti êngao klĭt răng mơh, đăm brei klei ruă tưp bi hmăi kơ klei suaih pral jih jang mnuih ƀuôn sang ôh. Aê Diê brei kơ phung ƀuôn sang Ñu amâo djŏ knŏng lăn klei ƀuăn ôh, ƀiădah êlâo kơ mŭt dôk hlăm čar mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mnăm êbeh dlai anăn, Aê Diê brei wăt djăp mta klei bhiăn mơh, čiăng kơ digơ̆ hdĭp hlăm klei hơ̆k mơak êđăp ênang Ñu brei. Klei bhiăn Aê Diê ƀhĭ bhêñ êdimima, čiăng răng mgang jih jang mnuih, hlăm anăn mâo phung mniê, phung hlŭn, wăt klei suaih pral phung ƀuôn sang msĕ mơh, kyuanăn brei digơ̆ gưt jih. Hruê anei, Aê Diê brei kơ drei hdruôm hră Klei Aê Diê Blŭ jing Klei Blŭ Aê Diê pioh mtô lač, ƀuah, mkra. Brei grăp čô drei dlăng, hriăm Klei Aê Diê Blŭ leh anăn ngă hlue čiăng dưi mă tŭ klei jăk jĭn Y-Yôsuê 1:8. Hlei pô amâo uêñ ôh kơ klei Aê Diê bi hriăm amâo djŏ knŏng bi hmăi jhat hjăn kơ ñu pô ôh, ƀiădah bi hmăi truh kơ phung anak čô ñu hlăm gŏ sang leh anăn wăt kơ Phung Sang Aê Diê mơh. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, drei khăp kơ Aê Diê leh anăn bi khăp hdơ̆ng drei msĕ si klei Ñu mtă mơ̆? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, lač jăk kơ Ih kyua brei leh kơ kâo Klei Ih Blŭ. Kâo ƀuăn hur har dlăng, hriăm Klei Ih Blŭ grăp hruê čiăng thâo săng klă kơ klei Ih bi hriăm leh anăn ngă djŏ tui si klei Ih mtă leh. Kâo wah lač hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Gưt Klei Ñu Blŭ grăp hruê. Hlue gưt bi êdah klei pap prŏng Ama, đuĕ mơ̆ng klei soh lăn ala, ba klei mrâo mrang bi mtlaih mnuih soh. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.